Rob Phillips ydw i, a fi di'r archifydd sydd yn gyfrifol am yr Archif Wleidyddol Gymreig yn y Llyfr Cenedlaethol. A dwi'n mynd i drafod rhai o'r eitemau sydd gyda ni yn y casgliadau sy'n nodi 20 mlynedd o ddatganoli a sefydlu'r cynulliad yn 1999. Mae'r stori yn dechrau wrth gwrs ymell cyn sefydlu'r cynulliad, ond tro hyn ni'n mynd i drafod yr ymgyrch gath ei sefydlu yn 1997 i ymgyrchu dros ac yn erbyn cael cynulliad cenedlaethol i Gymru. Mae gyda ni cofnodion ar ymgyrchoedd, yna gan gynnwys taflenni, sy'n cynnwys cefnogaeth i'r syniad o gael cynulliad gan Ryan Giggs, enghraifft, a Tony Blair, ac wrth gwrs y deunydd ymgyrchu gan yr ymgyrch yn erbyn y cynulliad. Mae gen i hefyd wrth gwrs Crysiau Tŷ. Mae pob ymgyrch yn licio Crysiau Tŷ. Mae hwn yn enghraifft gan yr ymgyrch o blaid sydd wedi cael ei lofnodi gan Ron Davies, ysgrifennydd Gradol Cymru, i Leighton Andrews i ddiolch iddo fe am ei gyfraniad yn ystod yr ymgyrch. Wrth gwrs, mwyn cael bawb i wybod am cynlluniau'r Llywodraeth, gafodd dogfen hwn i gylchredeg ar draws Cymru i bob tŷ i esbonio beth oedd y cynulliad yn mynd i wneud. Mae hwn yn seiliedig wedyn ar y papur gwyn. Hwn oedd sail y deddfwriaeth yn San Steffan yn y Senedd. Oedd y teimlad adeg y referendum bod yna ddim digon o diddordeb yn y peth gan y wasg Prydeinig, ond oedd yna diddordeb yn ryngwladol. Enghraifft, yn Archif dros Gymru, ni'n ffindio yr eitem yma, sef cais gan gohebydd ar ran y Kurdish deulu i ddod i'r parti yn dilyn y referendum i adrodd ar beth oedd yn digwydd yno. A wedyn wrth gwrs symud ymlaen, gathon ni etholiadau cyntaf cynulliad yn 1999. Mae gyda ni casgliad o daflenni etholiad o'r holl deunydd o'r ymgyrch pryd hynny, gan gynnwys taflenni gan Nick Bourne, ath ymlaen i fod yn arweinydd y ceidwadwr yn y cynulliad. Kirsty Williams, wrth gwrs, sydd erbyn hyn yn weinidog addysg. Carwyn Jones, sefyll yn Pen y Bont, a dath ymlaen wedyn i fod yn brif weinidog. Ac wrth gwrs Elin Jones, aelod cynulliad Ceredigion sydd erbyn hyn yn llywydd y cynulliad. A wedyn, wrth gwrs, yn cyfarfod cyntaf cynulliad, oedd yna angen i gofnodi beth oedd yn digwydd. So mae gyda ni copïau o gofnod swyddogol y cynulliad, sydd yn cofnodi pob beth sy'n cael ei ddweud a penderfynu yn y cynulliad, gan gynnwys ar tudalen gyntaf, y geiriau gyntaf gath ei weid yn y cynulliad cenedlaethol a'r bleidlais i benodi llywydd y cynulliad a prif ysgrifennydd Llywodraeth Cymru. Yn 2006, gafodd ddeddf i baso i roi hawliau i creu deddfwriaeth i'r cynulliad, ac oedd yna etholiad wedyn yn 2007, etholiad oedd yn gwahanol i'r blaidlafur. Yn dilyn yr etholiad hynny, oedd aelodaeth y cynulliad yn wneud yn bosibl i Lywodraeth gael ei ffurfio rhwng Plaid Cymru, y ceidwadwyr a'r Democratiaid Rhyddfrydol. A mae gyda ni yn y casgliad fan hyn, ffeil yn archif y ceidwadwyr Cymreig yn y cynulliad, ffeil sydd yn cofnodi y trafodaethau oedd yn digwydd rhwng y pleidiau ac yn gosod potensial o rhaglen waith ar gyfer Llywodraeth Clymblaid rhwng tair plaid. Wrth gwrs, dath ni ddim i fodolaeth yn y diwedd ar ôl i Plaid Cymru a llafur ffurflo Clymblaid, ond mae'n enghraifft gesiampl o beth gall wedi digwydd, petai pethau wedi digwydd ychydig yn wahanol y dilyn yr etholiad. A fel o'n i'n sôn, oedd yna yr hawl gan y cynulliad i creu deddfwriaeth cynradd am y tro cyntaf ar ôl 2007. Y deddf gyntaf gath ei baso oedd hwn, sef mesur gwneud yn iawn am gamweddau'r gwasanaeth iechyd. A wedyn nes ymlaen, y deddf yma, deddf trawsblannu dynol, mae deddf yma wedi cael tipyn o sylw gan roi newid y deddf a gyfraith o gwmpas rhoi organau ar ôl i rywun farw. Nawr, beth sy'n diddorol iawn am y deddfwriaeth yma, dim copïau o deddfwriaeth fel bych chi'n gallu prynu mewn siop neu lawr llwyth off o we, maen nhw yn ddeddfau greiddiol. Maen nhw'n cael eu arwyddo gan Clark y Cynulliad i brofi bod nhw'n copïau iawn. A maen nhw'n dod wedyn gyda'r dogfen yma, sef letters patent sy'n cynnwys sel y cynulliad a llofnod y frenhines. A mae hynny'n brofi wedyn, wrth gwrs, bod nhw wedi cael cydsyniad frenhinol ac yn ddeddfau gweithredol go iawn. Ni'n parhau gasglu deunydd ymwneud â'r cynulliad. Mae'r digwyddiadau 20 mlynedd yn rhoi cyfle da i ni gasglu mwy, a ni'n gobeithio felly bydd mwy o ddeunydd a mwy o gasgliadau ar gael i bobl ymchwilio a darn diddorol iawn o hanes ar gyfer y dyfodol.